Míezɔna ame sia ame ve nuɖaɖa kple davi. Roku egbã ka wɔ ge míegbɔna? Míegbɔna simple chips aɖe wɔ ge. Chips ya wɔ ge míagbɔna roku míekpɔ nuzazã hiã ge míale la, mía grater hiã ge eye ne míakɔe lili eŋue. Ewɔ, flour, roku meku gatsi em kɔpu vivie woame atɔ̃, baking powder eye edze. Roku ne ekpɔe garlic woame eve aɖe, fi woame eve aɖe kple sabala three quarters enye butter kple em pizza cutter. Roku ne ekpɔe hã me baking tray hã hiã ge, baking sheet. Ame aɖe biabia ge be susu ka ta me baking tray hiã ge eye chips ya zi geɖea nowhere wogblɔna be ame geɖewo yɔnɛ be sabala chips gake ame geɖewo tɔnɛ gake egbea medzi be mami le kpoa me eye heya medzi mafia mi be menye gbe sia gbe wòhiã be nàtɔe o. Anta mi le kpɔm me hã ne mi le kpɔm ɖo nɔna fine ɖo vivina. Mefeel be hema hã ele healthier awu tɔtɔe gake etsɔ ɖe gbɔwò ne edzi be atɔe o ne edzi be ami le kpɔm o nawɔe nenema gake egbea medzi mafia mi be hema hã ta ami le kpɔm o ta ne ewɔe kɔ ɖi kpa míegbɔna srɔ̃ ge ko ne míewɔe kɔ ɖi míakpɔ le wòyi ge ɖa. Ita fifia míaƒe ewɔe nye míegbɔna edze gatsivi ɖeka ku ge akɔ kɔ ɖe eme. Gatsivi ɖeka ko. Nɛ. Kple baking powder hã gatsivi ɖeka. Evɔ. Ye míezii vɔ. Yes. Ta fifia nu ka wɔ ge míegbɔna? Míegbɔna blu ge. Ta next nye be mígbɔna bɔta ɖeka ge akɔ de eme. Yeah. Abe bɔta me gatsivi woame eve aɖe hiã ge eye gatsivi woame eve ye nye emi gatsi gã ɖeka eye. Mhm. Akɔ via ɖe kokui. Nyɔnu rich ta magblɔ be gatsi vi. Magblɔ be gatsi gã ɖeka kple afã. Mhm. Ta ame ɖe koe ya hã míezii vɔ. Eya ta fifia mígbɔna asikoga anya mi. Míetsi hã hiã ge. Woku meŋlɔ be be makɔe fia mi etsi. Ta ame ɖe koe mínya mía ɖe me. Ok, míekpɔ ma. Ɛhɛn. Ekuma gaku kobɔta via ɖe agakɔ kpui. Meku bɔta zãm mele unsalted butter edze mele eme o. Gake meku ne bɔta zãm nèlea, edze le emea, meku nanye edze dede ame. Menyo chipsa ava ƒo dze ve. E nye bɔta zãm melea, edze mele eme o, unsalted butter. Hã. Butter alo margarine ɖe sia ɖe ke ne be yeazã. Ele bɔ. Eta fifia míewɔ vɔ. Ne mi kple mí mix vɔ hã. Eta nu ya ke megbɔna nye bena ta ɖe megbɔna nye eh garlic alili ge ɖe ega dzi kple sabala eye ye wɔ ge megbɔna fie. Mlɔku ne elɔ hã tatui le mɔ me gake nye ŋutɔ feel be malili le eh ega dzi elabena melo sugbɔ hã. Agalika ɖekae ma. Magalili vevelia. Mlɔku ne lili ma mlɔku nanɔ wɔ asi hã kpɔ me. Ta fifia wɔ aleka ko makɔ sabala eh, gbã, eh, gbãtɔ ma alili. Ale ne sabala kple nu dzi me ma katã tso gbɔ. Aha. Amewo le mo dzi na garlic fũ, amewo le mo dzi na sabala hã fũ. Ta amewo kpe katã tso gbɔ. Amewo le mo dzi na be spice gɔ hã or for tea. Ŋutsu nɔ na nɔ asi kpɔ me. Ebe teƒe aɖe last one eye me ŋutɔ ƒome kuku da ɖi. Afi wo ɖo fie. Ne magalili fia ma va ŋu vevi asi. Ta eya hã gbɔna lili ke. Ma dze gɔme tso megba. Aƒe ne katã wɔm amewo kuna nɔ asi kpɔm. Mebe lili ga gake ne ebe ya blend hã ma ne aɖeke meli. Ale megle eyi ma asie ame velem nɛ. Woɖo teƒea nye mente li kokɔ. Kpa da ɖe samanta ko sabala kpɔtɔe ko ŋu bubui. Nye wo ma keke awu vevi asi. Fiafio ɖo fia mekpa nɛ. Wo ne kpɔe sabala kpɔtɔe nye mente li le nye ele sue ɖiɖim ne ma yi dze ava kuku fa asi nam ita mele asi mataku bubui. Ne wo melili ye nye ita megbɔna kɔ ge ɖe flour me. Ta me fifia nye egbɔna tsaka ge. Ale sabala ƒe nua le ma enyo. Ta fifia me megbɔna tsia de ge vivivi vivivi ne etsia megawu ewɔ menyo ne etsia wu wɔ o. Ne fifia be la magakɔ ewɔ bubu agadi kɔ ne mewɔe nenema kɔ megavivi ge nenema eya ta meɖo etsia ɖo mewu ge vivivi vivivi. Mata nyemedi be mazã emɔ akɔ awɔ hã. Tsia meti o. Still. Enyo wu etsia ɔ ɔ ɔ ɔ no sue na no kɔm ɖe edzi vivia wu ɔgbom. Egakpɔtɔ tsia vi aɖe nɛ. Egade vi aɖe ko. Tsia vivivivivi. Gbɔgblɔ menya ne gbom pɛ kɔ. O. Mhm. Ta fifia etsia mi ga hiã gaze tɔ̃. Míekɔe da ɖe ase me. Ta egbɔna. Kpɔkpɔ ale alo le anu ma kum dzi mi ma. Mehaya mi gbɔna. Ga le ka. Ɖekuvi kpɔ ma. Ee. Ta. Edzi kum ne le. Míanɔ dzi vivi nenema. Atɔ ne mi ŋu keke ɖoa míekpɔ ye nye hã. Fifia míegbɔna sẽ ge vivivi. Ye ta ne le afia nye eŋu ye megbɔna wu ge ɖe nye working surface dzi. Aleka? Xɔ. Mede nɛ ɖe edzi elabena ne me lili me spread nyemedi be wòalé ɖe enua dzi o, surface dzi o hã. Ta ye fifia míegbɔna lili ge mako flour vi aɖe ko si ɖe mia ŋu ne maga awɔe nɛ o. Edzi ko míele. Míewɔ ge keke va se ɖe ke míekpɔ afia godzi wòwu enu. Yes. Mlɔku ne míekpɔe fifia mí roll out abe ale míedzi me ene. Mhm. Ta fifia míewɔ vɔ. Ee ekpɔtɔ ale míegbɔna sẽ ge. Ee. Woku nye baking tray nyi. Wokɔ baking paper ku de eme. Woku ne baking paper mele asiwò o, nàze baking em fuel. Ee. Ta fifia ne ekpɔ be megbɔna ta megbɔna sẽ ge. Mlɔku ne xea mele asiwò o, ata ze xɛ. Mlɔku kpɔ be ne ede ewɔa le ka, kpɔ be ne esẽ kɔ ɖi, ne elɔm le nua dzia, megale lé ge ɖe edzi nenema o. Ɛhɛn, vɔ ne esi vɔ ne be yeaƒoe le edzi ɖe, o enɔna very very easy. Enɔna bɔbɔe. Ɛhɛn. Yes. Mokɔ ne pizza katã mele asiwò o, wokɔ ata ze hɛ. Ye. Really ne esia le kakple hɛ ata ko scissors gɔ̃ hã. Ako ŋka ako si. Ee, ne mɔ vɛ fɛn gbɔna scissors go asi sẽ eɖe ne miakpɔ ale nata wòe ɖa. Ŋku mi tsɔe kem se ne line a mele straight o. Ee, edzɔna ɖe ame sia ame dzi. Ee. Edzɔna ɖe ame sia ame dzi ta míegbɔna scissors akuga asẽ eɖe ne miakpɔ ɖa. Ita ne mekɔe aleka míekpɔe kpɔ be flower wu nɛ eta kpɔ be ele easy hã. Ita eya aleke ame ɖe gakɔ da ɖi megazã ge. Ekpɔe. Ŋkako scissors hã akɔ si ekpɔe. Woku míekpɔ ma. Wo scissors akɔ si ɖe. Ele bɔbɔe bɔbɔe nɔ. Tamir sangalaka. Alo ne elɔ̃ hã, ako pizza cutter hã ako asi. Hɛn ta ema ko pizza cutter ko si. Etamroku ele bɔ eke tsɔna wokuna wo nenema. Wokɔe kɔ, wokɔe kɔ ɖe tray dzi. Ne elɔ̃ hã, ne wɔe mekɔ ge hã, fia ama hã da wo ka makli. Eye ta aleke ko míewɔ ge. Kpɔ be ne ko wɔ ɖe edzi wòsugbɔ kɔ. Esesã ne esẽ nenema ko megaléna ɖe mía dzi o. Amewo li wosẽnɛ lelelelelele ahan. Aƒe heya me mege mate. Ne lɔ ŋutɔ sẽ aleke atɔ. Ta alea nèsẽ ge katã tso go. Ɛhɛn. Fɔmata aɖeke meli vɔ alea nèsẽ ge enyo. Ahan. Katã tso go. Amewo le kakɔ. Wokɔ ɖe baking tray dzi. Ale kako míewɔ ge ŋu ke va sẽ ɖe ke. Míesẽ ye katã vɔ. Woku mi kpɔ eye fifia míesẽ ye katã vɔ eye xeya me sẽ mesugbɔ eta megakpɔ ɖe afia mesugbɔ eta megakɔ ɖe kɔ kɔ ɖe afia godzi eye ema. Eta fifia mi na da ge ɖe oven me. Míakɔe da ɖe 200 degrees Celsius. Meku em oven set na etsɔ ame sia ame kple ale woƒe oven le. Tanya me da ge ɖe 200 degrees Celsius mami for like 20 minutes aɖe. Emi ge for mame ge for 20 minutes. Ta me ne mewɔ vɔ kɔ ɖe míkɔ adogoe míakpɔ ale chipsa ewɔ ge ɖa. Ta meku míanɔ te. Nudada kple davi nye ye míele dzi. Míatɔ mɔluku chips ale nye eye mekɔe tso oven me. Mɔluku ye mekpɔ kpɔ be ele fine. Gbɔna kɔ akɔ ɖe plate me ne míaɖu. Ameɖewo mikpɔ wo chips eye another option enye ne medzi be yeatɔe le ami me o, ate ami le oven hã me. Eta ye nye akpe be egbea míekpɔ nuɖaɖa kple davi eye ne Mawu ɖi ŋkeke alekea, míga recipe bubu kɔ ge vɛ. Akpe na mí loo, yo, bye bye.